Solda lalit militan, ser nou lerin nou marse. Konbien siklonn pou vini, pa les nou latet al bese. Konbien siklonn pou vini, pa les nou latet al bese. Solda lalit militan, solda lalit militan, solda lalit militan, solda lalit militan. Lalit li pa bien fasil, zame pa bizin fatige. Lennmi partou pe bouze, pa bizin nou per pou vanze. Lalit li pa bien fasil, zame pa bizin fatige. Lennmi partou pe bouze, pa bizin nou per pou vanze. Dan lalit pena rekonpans, si laverite nou sinser. Dan lalit pena rekonpans, si laverite nou sinser. Konbien siklonn pou vini, pa les nou latet al bese. Konbien siklonn pou vini, pa les nou latet al bese. Solda lalit militan, solda lalit militan. Ler ou pas simetier, ou a gete, pa larm disan ki koule, tonton Azo, Adelaide, Farid, Mata pe repoze. Ler ou pas simetier, ou a gete, pa larm disan ki koule, tonton Azo, Adelaide, Farid, Mata pe repoze. Dan lalit konbien finn ale, pa kone konbien pou tonbe. Dan lalit konbien finn ale. Mo fer diskour de fin dane. Mo ti a kontan demann zot ki nou gard enn minit de silans e nou rapel Jayen. Mersi. E avek le depar de Jayen, se enn morso de sakenn parmi nou, enn morso di MMM ki'nn ale. E lavi kontigne. 2019 pou enn lane spesial, lane de zeleksion zeneral e lane de 50 an di MMM. Lane 2018 finn termine lor lesek de la reform elektoral. Esek, kouma an 2000, 2005, akoz di MSM, e listwar inn deza kondann zot pou sela. E sa rapel nou ki le MSM ti net an 1983 dan latraizon e dan le kominalism. Piske lareform elektoral inn eswe, pou bizin ena enn mini amannman de la Konstitision, kouma an 2014, pou ki nou al dan prosenn eleksion zeneral. Afin de permet ki dimoun ki anvi poz kandida san deklar zot kominote gagn drwa fer li, kom reklame par les Nations Unies, me osi san ki ena enn nouvo resansman kominal kom reklame par sertin. Me pou amenn sa mini amannman, kouma ti ena an 2014 la, enn mazorite de trwa kar dan parlman neseser. E nou bizin rapel ki Pravind Jugnauth ti fer an 2014. Ti ase ridikil dayer, so performans an 2014. Parski li ti kondann lamannman, le mini amannman pou permet dimoun poz kandida san deklar zot kominote. Li ti kondann seki nou e le Parti Travayis, nou ti met dan sa mini amannman la, e li ti mem parl d'enn konplo dan le parlman, li ti parl d'enn konplo ant le gouvernman dalor e lakomision elektoral. Bann akizasion bien, bien grav, me finalman, linn vote. Bondie kone ki so lozik, me linn vote, linn vot sa mini amannman. Bon, mintnan la, mintnan ki reform elektoral inn eswe, bizin enn nouvo mini amannman e bizin trwa kar. D'où la nécessité de prepar sa lamannman la depi mintnan. Pa atann la dernier minit e dialog avek lopozision de fason a se ki gagn sa trwa kar ki neseser pou amenn sa lamannman. Li inportan ki prosenn eleksion zeneral deroul dan le meyer kondision posib e li inklir donk enn mini amannman kom an 2014, e li demande ki le gouvernman aktiel, lor lavwa de sorti, li vinn de lavan boner pou ki nou ariv a sa mazorite de trwa kar la. An tou le ka, le 22 desam, kouma nou konstitision dir, lalwa siprem di pei, le 22 desam, le parlman stands dissolved. Savedir gouvernman kontan pa kontan, le 22 desam, nepli ena parlman. E zot pena trwa kar, erezman, zot pena trwa kar pou sanz sa. E mo repet li, si le gouvernman aktiel akros li, kom an 1982, zot pa rapel bonom Ramgoolam ti perdi eleksion an 76, 82, 82, li akros li ziska la dernier minit. E linn pey li tre ser, 60 ero. E si sa, le gouvernman aktiel akros li pareyman, nou kapav prevwar ki kom an 1982, li pou pey li bien, bien ser. Se poukwa nou kapav prevwar, san gran risk de tronp nou, ki eleksion zeneral pou ena lane prosenn an 2019. Me antretan, pou ena le case Medpoint le 15 zanvie. Li tris ki Pravind Jugnauth finn res Premie Minis alor ki so case pe deroule devan le Privy Council. Premie fwa dan listwar di Commonwealth, sa. Mo pa ti a kontan dan plas Pravind Jugnauth, ki pas dan listwar di Commonwealth kom le premie sitting Prime Minister ki devan le Privy Council. Li tris. Li mem onte pou Lil Moris. E non selman Pravind Jugnauth inn res Premie Minis, me so papa, azordi mentor, yer Premie Minis, permet li pas bann komanter ki li prevwar pou ok, li prevwar, li pe pa fer sa, papa. Deza, se enn laont pou Lil Moris, ki se premie fwa ki enn sitting Prime Minister devan le Privy Council. Me omwin, gagn inpe dignite, gagn inpe respe de swa mem. Me anfin, sakenn ena dimansion ki li ena. E mwa, mo poz mwa enn kestion le 15 zanvie, eski li posib ki ena enn ruling du Privy Council, pardon, from the bench? Mo panse li posib. One way or the other. Me mo panse ki li posib, etan done latitid Pravind Jugnauth, etan done bann komanter Danny Rood Jugnauth, etan done kot nou ete, li posib ki ena enn ruling from the bench le 15 zanvie e ki zizman rande pli tar. An tou ka, les mo revinn lor sitiasion politik a Lil Moris, kot nou ena. Mo tenir a denons enn kiksoz danzere e inakseptab. Se enn tantasion d'enn sertenn fatalism politik, sirtou de lapar de sertenn komantater politik e sertenn zournalis, ki donn linpresion ki ena enn sertenn fatalism politik. De de fason. Kouma dir, koripsion, kokin, abi. Me sa, kouma dir, li dan lanatir de soz, li normal sa. Li bien, bien danzere sa. E sa pe fer dan enn fason bien, bien insidiez. Ah, be apre tou, be samem lavi politik sa, samem politik sa. E dezieman, enn fatalism ki Premie Minis Lil Moris, be li bizin vinn de tel kominote, li bizin vinn de tel group. Nou bizin dir non a sa doub fatalism politik. Bann zenn sirtou, me tou dimoun ki kontan zot pei bizin dir non a sa doub fatalism politik la. Non. Li pa koumsa. Ena enn lot politik posib. Tou dimoun pa parey. E se sirtou a lazenes ki mo adres sa mesaz. Fode dir non. Ena enn lot politik posib. Enn politik de meritokrasi, de proprete, tou pa parey. E se poukwa, se swar, an zot prezans, mo rekonfirme. Nou pe al a trwa dan eleksion zeneral, MMM pe al tousel dan eleksion zeneral. E sa pa pou sanze. Nou lir, lir, mo lir, lir bann ti lartik adrwat, agos, sa napa pou sanze. Eleksion vini, kan li vini, sa napa pou sanze. Selman, anmemtan, mo pe adres mwa bann dirizan di MMM. Se swar, fin dane, anmemtan ki mo pe dir zot sa, li pa pou sanze. Anmemtan, le sistem elektoral aktiel, de mem ki money politics, politik larzan, li zwe kont nou, kont le MMM. Se poukwa mo demann zot se swar, nou bizin determinasion, volonte e kouraz. E nou ena li. Me a lokazion sa dine de fin dane la, nou renouvle nou volonte, nou determinasion e nou kouraz pou al dan eleksion tousel e pou ed nou pei a enn moman krisial de so listwar. Parey kote ladrog. Parey kouma mo pe dir zot, fode nou dir non a sa swadizan fatalism ki mo ti denonse taler la. Parey kote ladrog. Kote ladrog osi, enn lot politik posib e neseser. Zordi, kouma business as usual. Kisannla pe koz sitiasion dan prizon? Kisannla pe koz disolision ADSU kouma rekomande par lansien ziz Ramsamy? Business as usual, bla, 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 de Pravind Jugnauth. Me business as usual an se ki konsern trafik ladrog. Nek nou, MMM, ki kapav sanz sa. E la osi, bizin dir non a seki nou pe trouve kote trafik de ladrog. Kote finansman bann parti politik, MMM inn touzour an faver. Nou'nn touzour dir bizin ena enn lalwa pou kontrol finansman politik de bann parti. Bizin ena enn transparans. Depi touzour, nou'nn dir sa. Me la, pou lemoman, dan lopinion piblik, etandone MSM so zimaz, li ena enn zimaz de pouri, de koripsion. Se poukwa mwa, mo propoze ki sa lalwa lor finansman parti politik, anplis, bizin trwa kar sa, hein. Mwa, mo reading de la sitiasion, se ki bizin enn lamannman konstitisionel, seki zot pe propoze, enn lamannman konstitisionel ki demann trwa kar, apre eleksion zeneral. Le MMM propoze ki nou pa fer nanye. Nou an faver, nou. Nou finn touzour an faver. Me le MSM inn pouri latmosfer konpletman dan lopinion piblik. Mo propoze donk, le MMM propoze ki nou reget le finansman de bann parti politik apre prosenn eleksion zeneral. Mo vinn lor lekonomi. Biensir, bann trwaziem az, bann retrete, merit tou seki nou kapav donn zot. Pa zis an term de pansion vieyes, me osi bann fasilite an zeneral. Zot merit li plennman. Me seki inakseptab, seki somaz parmi bann zenn pe kontigne ogmante bidze apre bidze. Li terib. Bann dernie sif de Statistics Mauritius ki fek deor montre nou ki pou lapremier fwa, le to de somaz parmi bann zenn inn depas 25 poursan alafin de 2018. Savedir enn zenn sir kat somer. Li dramatik sa. Li terib. E azordi, li probableman le problem le pli krisial pou nou lavenir. Le defi ki divan nou. Eleksion zeneral pe vini, enn gouvernman pou ena, le defi ki divan nou, se alafwa nou donn a bann pansione, bann trwaziem az, tou seki zot merite, me anmemtan nou revwar le bidze an profonder pou ki nou atenn enn devlopman ekonomik, enn GDP growth de plis ki 5 poursan, e ki nou kre bann anplwa pou bann zenn, kom nou ti fer an 2000, 2005, dan sekter ICT, Cyber City, et cetera. Li enn defi enorm. E li le defi ki le prosin gouvernman pou aple a releve. Me touzour di kote de lekonomi, ena bann sekter ki an kriz. Lindistri sikriyer, financial services, le seafood hub, bann sekter an kriz. E lapopilasion kone. E mo rapel a lapopilasion ki se zis le MMM ki ena le konpetans e lekip neseser pou redres sa bann sekter la e anplis kre bann anplwa pou bann zenn, kouma mo fek dir taler. Eleksion an 2019. Me anmemtan, 50 an di MMM. Enn demi siek. Ki nou pou fer pou nou 50 an? Be, li pou depann larzman lor ki pou arive kote eleksion. Le 15 zanvie, Privy Council, nou ava gete, e ki nou pou fer, ikonpri le 1er me de 2019, ki pou ena pou selebre nou 50em aniverser, li pou depann dan enn larz mezir lor ki arive kote eleksion zeneral. Dan touleka, nou pou bizin, a lokazion nou 50em aniverser, revinn lor listwar di MMM. Mo finn ase touse resaman kan mo ti fer enn diskour o parlman lor listwar nou sistem elektoral. Mo finn bien touse par linpak ki sa finn ena, ikonpri parmi bann zenn. E mo panse ki an 2019, kan nou pou selebre nou 50em aniverser, li pou enn lokazion pou nou revinn lor sa 50 an distwar de Moris e distwar di MMM depi septam, oktob, novam 1969 ziska lane prosenn, 2019. Bann dirizan, dirizan, les mo terminn lor enn de remark lor lasitiasion dan lemond an 2019. Nou fek pas par Lanwel, nou bizin pe rezwir, nou bizin pe fete. Me mo bizin dir zot mo konviksion profonn ki lane 2019 pou enn lane danzerez e difisil pou lemond e pou nou rezion. Dabor kote Etazini, avan tou. Boukou dimoun pa devet realize, me sa demision de minis de la Defans, Mattis, sa demision de minis de la Defans des États-Unis, li reprezant enn danze terib pou nou, nou bann zanfan, nou bann ti zanfan. Enn danze terib. E apre, ena le danze pou lekonomi mondial, ki le konportman de gouvernman aktiel des États-Unis reprezante. Answit, ena Brexit, insertitid total. Answit, ena Lafrans. An Frans, nou fini rant dan ler post-Macron. Lane 2019 pou enn lane bien, bien difisil. Kote Izrael e Lapalestinn, pou ena eleksion an Izrael an avril. Bien inportan. E boukou pou depann lor seki enn ansien sef de larme Izrael pou deside. Li pa ti bizin koumsa. Destin pei, destin rezion, pa ti bizin depann lor seki enn dimoun deside. Me boukou pou depann lor seki sa ansien sef de larme Izrael deside, sipa li rant dan politik, li kre enn parti, ki li fer, ki li pa fer. Me lane 2019, donk, pou enn lane krisial pou Lapalestinn. Mo ti a kontan, bann militant, bann militan ki pe ekout mwa, ena enn ti mo an set fin dane pou lepep kurd. Nou koz lepep palestinien avek rezon. Kouma nou ti koz lepep sidafrikin dan lepase, alepok apartheid. Me ena enn lepep, lepep kurd. 35 a 40 milion dimoun. Lepep kurd, enn lepep disperse an kat pei. Eparpiye dan kat pei. Latirki, Liran, Lirak, Lasiri. Enn lepep, li osi, enn lepep avek enn listwar, avek enn destin komin, me enn lepep san patri. E inn trair la par le prezidan Trump des États-Unis. Be, nou lwin avek zot. Me MMM inn touzour koumsa. MMM rapel bann dimoun ki, bann pep, bann dimoun ki soufer. Zame nou bliye. E mo ti a kontan ki nou gagn enn panse spesial pou lepep kurd an set fin dane e a lavey de lane 2019. E mo pou terminn lor Madagaskar. Fek ena eleksion la a Madagaskar. Eleksion, rezilta petet inn proklame azordi, mo pa ankor gagn letan gete. Me li kler kot rezilta la pe ale. Me pa bliye ki Madagaskar, se enn de nou sink pei de pepleman. Isi pa ti ena imin. Tou dimoun inn vinn depi deor, depi Lenn, depi Madagaskar, depi Mozanbik, depi Lasinn, depi Lafrans. Sink pei de pepleman. E dan parmi ena Madagaskar, ki inn bien soufer se dernie zane. Me la, apre sa eleksion prezidansiel ki inn deroul o mie ki li ti kapav deroule, ena kontestasion, me Nasion Zini d'enn kote, Linion Eropeenn de lot kote, pe sertifie ki eleksion inn al osi bien ki li ti kapav ale. Mo propoze ki nou akonpagn Madagaskar. Madagaskar la ena enn sans, enn nouvo depar. Madagaskar, se enn kontinan limem. La, Madagaskar ena enn sans d'enn nouvo depar. Li pa pou fasil. Me mo panse li nou devwar ki kan ena le swearing in ceremony de prosin prezidan de Madagaskar, li indispansab, li inportan ki le Premie Minis de Lil Moris prezan a Madagaskar a lokazion swearing-in ceremony de prosin prezidan de Madagaskar. La, mo mesaz an set fin dane 2018, bann sirkonstans bien spesial, enn lane plis ki spesial devan nou, lane preske sertennman devan eleksion zeneral, e lane de 50e aniverser di MMM. Listwar pe get nou, zame nou'nn kile kan nou bizin pran nou bann responsabilite. Se poukwa mo kont lor zot. Nou bizin ena tou le kouraz e tout lavolonte neseser pou nou fer fas a sa lane 2019, pou enn lane tre, tre spesial pou Lil Moris e pou le MMM. Se poukwa mo pe termine. Mo adres mo bann meyer ve a zot tou e atraver zot, a tou bann militant, bann militan e a lapopilasion an zeneral pou 2019, enn lane bien spesial, enn lane kot nou pou gagn lokazion, enn fwa de plis, pran nou destin, nou destin, destin nou pei dan nou lame. Mersi pou le se swar, nou pas enn bon moman ansam, e apartir de zanvie, travay rekomanse. Mersi.